Lukuni kok nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng haino hai thanai swkango bo chini sir bai malailai koklam, lukurokni kokno bo bahai khe sakha, bo bahai khunju kano buddhijibirokni thani chwng phaphaima swngpaio. Lukurok baksa hwnlaio, sir no swngwi phidi ba chwngno comment khaimani jat twi ang tini haino hai sir bai kisisa lukurokno tamo bini message sapinani muchungjakha, hai khe ba lukurokno tamo bujukna muchungphi, lukurok abono choyaui nai tongdi norok lukuni kok. Hwnkhe sir nono puilano chini lukuni kogo lamsogo. Sir puilano swngna muchungma khe haisi. Chwng to kwbangmano chini Tiprasarokni kami kami onek dungrok tongkho, thangwi maya jaga, gari thangwi maya jagarok. Hwnkhe a jagao gari thangwi maya, khoroksa khoroksa delivery wngnani phai maya, nugwi tongkho tabuk hachal hachal Gondasora rogo nini kwbangma jaga rogo kwrwi bigra, wngkha lekha swrwngmarok, omorok ekdum mane kom no hwnwi mankho ta. Abo hai jaga rogo chini tabuk je montri wngkha, MLA wngkha, MDC wngkha, haiphano a jaga rogo khe tangwi thangwi naimiya borok. Abo hai kaisa ani swngmung tongmani ta. Belai hambai. Butu babu, ang puila nakarma sano, ang kok sana thangthani konji peplai mano, English peplai mano. Abono nakardi, Kokborok simi srai srai ang sasok lak. Abo kaisa political issue. Politician rokni bisingo kaisa uansukmani naharmani tongo. After 5 years, 5 bosorni pore hwnkhe borok kami kami jani jani Bidhan Sabha ba bachathani election o bo hoito MDC ba MLA borok kok sana nangano. Bebak jagao no chwngsacha jolma jolsa. Hwnkhe na se nangya hwnkhe tam hwnwi sawi le bikha birina ba. Ano vote rwdi, ang nongno lama rwnai, current rwnai, twi rwnai, school rwnai, abo hai khe swnamwi tisanai, abo sanani se kok kwrwi, abo hai sa sai se borok vote bikha sano. Hwnkhe aboni bagwi jara real politics thwngnai hamya uansukma bai borok sob somoi khati khati narwgo. Aboni bagwi ek number, jate bwskang election time o o tei kaisa bodolno sejanai borok kichu khlaiya, ang phaikhe ang khlai rwsinai. Hwnkhe ano no vote rwdi, o sannani bagwi. Kami kami thang. Tei kami kami thangwi nai. Tei dolsa phaiwano, are bongno chwng naikha bwle. Bongno ek somoi sorkar khlaikha, borok wngya. Chwng to tabuk aste aste khlai tongo. Chwng to mwtaiya. Chwng waisa mani surup sake bebak rimanani. Chwng muni sun bwle. Abo bisa bisa phaikhe, 5 bosor phaikhe, rang puisa khatina nango. Biyang tam khlai nangya. Wngan ta. Tabuk o chuto sono rwkhe chwng pairi sinai chini naharmung. Development khainai. Khlainai. Abo khe salai, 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 majra belai, belai, borok twi par wngo, rung kasawi. Omo wngkha bongni kaisa hamya bisingni, bongni sak sakni kaham. Teisa phaiphinai neta montri, abo bising khobor, abo public rok kaham khe buchiya. Number 2, Tripura ni kok particular. Tripura hwnkhe Ingreji bai hwno bono, "After all, we are tribal." Chwng tribal, bukung bara. Hwnkhe Tripura o wngkha, ang kok sakha hwnkhe bui hoito chajak glak, hoito ba chajaknai. Sachin Singh, Chief Minister prothom. Aboni pore khe tamjani borok gothok lailiya Sukumar Sen bai, bo segini Chief Minister wngkha. Bo jokhon Chief Minister Sukumar Sen Gupta, 77 o, ayang Sodor North, Sachin Nagar School matho meeting o kaisa kok samani ang muitu mano. আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে সিপিএম কংগ্রেস থাকবে না। থাকবে পাহাড়ি বাঙালি। Pahari Bangali Party. Tamgwi 1967 o Tripura Upojati Jubo Samiti ekchetia bukung barani bisingo bodol khaui thansa khe chapjagwi phaikha. Hingkhe bo kirijakkha. Tabukle borok Congress bo tonglak, CPM bo tonglak. Borok bongni kungthai bararok bodol tlang thang khe chwng saboni twi politics khlainai. Karon ek somoyo koyekjon netarok ang bumung saliya, nangkhe bumung sanai. Horo meeting kha. Acha. Kamalghato. Tiprasa masa aro khopjak. A dolo. A dolo kwchangma thwk rithrek chumui thango, netarok phaio malaina hwnwi wansa bai borok bayap, mai mara painai mag maso. Aphuru salaiphu, আমরা কোনো চিন্তা নাই, এই ত্রিপুরা রাজ্যে ট্রাইবাল তো আমাদের পকেটে, আমরা যা ইচ্ছা পলিটিক্স আমরা করব। Abo hai khe borok salaikha hwnkhe no, o a wansa tlangnai bo kirijakha bo. Ish, acha. Ang logi to tribal masa. Masa tongo. Haikhe bon tebo a ritrakno kholop di. Acha. Bui nugano. Thuklopjak. E thuklopwi sakha bo, abo gamsa kwprani a borok. Tab thikya. A toitho ang mankha. Hinkhe tabuk naidi, Sachin Singh bo Chief Minister khlailangkha. Sukumoy Sen bo khlailangkha. Aboni pore khe nini Nipen Chakraborty phaikha, mane ek kothai CPM sorkar onek bosor wngkha. Jot bo happaikha. Ani kok hai, tao BJP hoito phaikha. Bor to bisa 5 bosor laidrop siko. Tamgwi bukung barani, kungthai barani kami amchoi wngkha homnino sanlaijaknai jat area wngkha. Area wngkha. Majority, songkhai kom. Kintu somosya khe chini kwbang. Hingkhe tei kubun bodol hwnkhe songkha kwbang, bong somosya kom. Kom. Sabo tamo khlaini khlaiya, abo wngkha nini kungthai bara mabsa chief minister wngkha, mabsa minister kaham kaham podo mankha. Tabuk be phano borok mangsi. Sir, ta kaisa kok majona thango. Tabuk phano se Tiprasa rok lama kasui gola bukcha lama berainai chirma kholai ko. Chwngno twi nangkhe twi ma rwnai. Ao. Current phaiya. Ao. Lama sanlai tongo. Sanlai tongo. Aro nang tab thango. Hinkhe tabuk nini area o sorok bising bising rwrwi rwkha, riya wngya. Bosor phaiya, hai pisu tuk thango. Nwng bai nwng kebo salai rwgya. Ang niji mokol baithang nukjak. After all, chwng bukung bara, kungthai bara, chini oro kaisa nini ani wng thangkha. Sukumoy Sen Gupta, 77 je samani, আগামী দিনে সিপিএম কংগ্রেস থাকবে না, থাকবে পাহাড়ি বাঙালি party. Abo bini bukhukni kok. Ang aphuru student, class 11 porikha rwbai berai tongmani jora sikla chaslo slok. O baktu bo khnakha Bangla bai. O kok bini lecture. E tabuk nai nimani oro nini ani se. Nini phan tongo nwng khlai di, khlai di. Nini phan kwrwi ta khlai di. Nini bukung bara khe bebak jaga phan kwrwi. Bidhan Sabha nwng sorkar gothon khlai miya. Karon 60 ta asono se borok 40, chwngkhe ba 20. 20. Hingkhe chwng 31 mankhe se sorkar gothon khlaina bwle, majority. Nini bor majority. A number ta thangya. Hingkhe tei kubun jara National Party, Congress, CPM ba kubun National Party khlainai rok, borok hwnkhe bo, o bongna je bokhorok je sao hai se kokma sao, tape record hai. Tamwi rok ang tabo eko Hema, eko ei je Mohammad Rafi ni gan, eke nini Lata Mangeshkar ni gan, abo bo jugalo thiya chin swkang rwchabwi thangwi mani. Thangwi mani. Tabuk tape, cassette, tamjak abono abo se. Tamlai tongkha tako. Boni bagwi swngkhe sanlaimang, sanlaimang ani kok khe khub dukho ni na kok swngmani ang kha kamo. Kha kam sire sire wngo. Karon ani bo boyos wngkha tabuk. Hwnkhe tini omoni karone nini ani wngthani chwngbo pot khaliya. Chwng kisa misa tongmani chapjagwi malailiya. Aro buini tola thangwi nai dalan tisa drop, gari pai drop. He, bwsa bwtwino lekha pora khlai drop. A subida rutugwi beshirbak chini bukung kungthai neta rokbo khabrumwi tongo. Khabrumwi tongo. Yang asol neta rok bo kisa buma basa khangkheno, "Hei, boro a tribal bukarong twinai. Kok koto koto sawano, dol sobayano, kono jaga chukya," hwnwi kutukjak bono. Abo hai khe swngkhe বাঘ হাতি, wanjwi ma sajinai. বাঘ হাতি লড়াই করে, জঙ্গল চাপা পইরা মরে। Kokborok khe mwsa mayung walai laikha, jabra bobra kapikjakha. Kapikjakha. Chwng khe o phako thwi tongkha ta. O jabra rok kapikjakma hai. Kapikjakma hai. Ai neta rok khe dusulai tongo. Hei, bongni amolo khlaiya borok. Chwngno chwng khlainai khe phaiba khe borok adong dok. Ahai wng tonglaikha borok. O lila o kwlai tongkha ta chwng. Abo hai rok ta na. Tabuk ta kaisa kok thanglainai sir chwng. Roman script bo tabuk chwng je chini kok bai Roman script je khlailainai hinwi khorang rok tisa laikha. Hai phano tabuk sa jora twi kunu maya khu. Thik. Aborok hwnkhe tamni bwskango rok naharjaknai nongni le, norok ta je sinai buddhi gwnang jibi rok ba. Lukurok bo tabuk swngmani kotor nungwi tongo. Mane tamni bagwi tabuk khe nilar wnglaikha. Na, nilar wngya. Lengwi tongkha. Acha. Lengwi tongkha. Abo kaisa kereng kothoma tai thu haichugwi rwkha po, bortoni ang kokthang golpo. Ekai mwswi ognang sakao boro mwkhra thaibai, angsa da chano, ang da chano hwnwi hwnkha flat khe plenai, a buphang tola mwswi sagwnang thwi tongo pho. Acha. Thwi tongmani hwnkhe no brum brum bachai khabrum kha tak he. Khabrum kheno bangkhung saka di khabrum jak he bangkhung joli jak di phik thangkha. Hwnkhe mala masa thwi tongmani a mala no litok tei wari rikha. Bo joli jak khabrum thangkha. Abo hai khe bai sida haino lenglai tonglai kha tak he. Riphrik lai mano. Riphrik lai mano jono waisa. Ei thik abo hai, aj abo hai khelao chwng kwlai tongkha tabuk. Roman script, ani kok kahai. Chwng 1967 o Upojati Jubo Somiti rok Roman script 60 son theke jaga phirot, ADC chalu, roster maintain, mane chakri bakri bebak jagao kaisa chini number onusare chakri ma rwnai. Acha. Eke Roman script sani phaikha. Sanlaimang, sanlaimang, abo tang thangkha Ingraji bai bono Roman script, meaning Kokborok language become the political issue. ADC bo political issue. Ta tribal bo political issue. Chwngno phunuk phunugwi chawi nai. Neta rok bagwno bari tongo. Roman script no phunugwi chao. Ei, chwng phaikhe rwnai. Ei, boro aswk riya. Boro aswk sorkar khlaikha. Chwng rwnai. Ar thango pok thango. Tripura Upojati Jubo Somiti nang ta hwnna swngna muchungo. Bor jut sorkar amalo, bor se Roman script sannai rok. Bor jokhon sorkar wngkha tangwi Bidhan Sabha bill tubiya. Tangwi Roman script tubiya. Hingke yang matha sulao khe chirikhok sudi langkha chwng Roman script naio, Kokborok unnoti naio, hai naio, beng thangkha. Ei, aboni bagwi sao dalsa, khlai dalsa. Tabuk Roman script nango. Bai khe nang, romdi English, European English, o kuphurok. Borok to borbor, lekha pora siya ek somoyo. Kintu borok Roman ni script no nawi nai, tabuk Roman script bo jaga soikha, ya, eke English language bo jaga soikha, ta talo poito soikha. Talo. Hingke aswk kakha. Hingke Suniti Chatterjee, wansa se abo, 1972 o Kokborok research khlainai bo ekjon Bangla kok hingke bhashabid, Bangalini bisingo sobche intelligent bhashabid. Bo sai klangkha, chini Romesh Debbarma song thwibikha. Boroni a meeting committee salangkha, আপনাদের ককবরক যদি উন্নতি করতে চান, তাহলে এই ককবরক ভাষা Roman script সবচেয়ে ভালো, এতেই উন্নতি তাড়াতাড়ি হবে, ভালো হবে, hinwi sai klang thangkha bwle. Acha. Bo to Bangla script sadi hiya, bo to Bangali, Devanagari nadi hiya. Number 2, Bamfront somoyo Pabitra Sarkarni amalo bhuta bhuti wnglaikha, 65% vote rwkha bwle Roman script ni pokkhe. Acha. Chwng tei tam san nangla ro. Democracy country. Kaisa abong aisa ulo thangsini. Tabuk ani kok kahai, o Kokborok saboni, obo wngkha Tiprasa rokni. Hingke Tiprasa rok, o Kokborok sanai rok, bongni kaham hamya, kok wngthung, chamung wngthung, kanmung wngthung, dormo wngthung, jesphano jani jani ja, nawinai, twinai, yago samung twi kasai thanani jotono lama tongo. Ba Indian Constitution no lama rwo. Joto right tongo. Hwnkhe tangwi le aswk chwng chirikhok lai mang tonglai nangkha ba? Abono ang bari bari sai sao. After all, chwng tribal. Chwngno sak nangya. Chwngno mokol kaiya. Chwngno sapan hai commodity swnamwi tonkha. Sapan buphuru nang, tukuna phuru khe sapan nanglaha. Tukui paikha hwnkhe khotolo bereka phaikha. Thik jephuru election phaikha, nini tribal ni tamo somosya tong, abo twi hao, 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 hao khe sawi nai, sida misil khlairi, o meeting o tlangwi nai, rwsinai, hwnkhe yang tribal, oh, mo sebla sino mwthangnai, mon sino charwnai, chini Kokborok mo sebla, ish. Kintu election paikha, a sapan hai tepsa berai tonjak kha. Hwnkhe nini bo montri, bo neta, Bidhan Sabha tabo jora tubkha, tubya. Ei, mo political issue thangkha, Buddha babu. Ang bagwi ang tei bisi sana muchungya kok. Pabitra Sarkar ni commission jorao, Shyama Charan Singh jorao, 65 ni upor vote rwkha majority. Tei tamnai, hwnkhe Abraham Lincoln ni kok kaisa tongo. English bai hino democracy. Democracy tamo bo saka, ang bini kokno English bai sawano democracy. Hwnkhe jedike majority public support khlaio, abono granted. Hwnkhe tabuk chini India government, bobo to democracy twino chalugo India. Hwnkhe tangwi democracy ni system o a kerongo phaikha hwnkhe no chini mono muitu khujaya hwla. Hwnkhe nwng jodi no ain swnamai, ain manio, hwnkhe democracy ni theory manio, tar mane nono rwna muchungya. Hwnkhe jara muchungya, kendro sorkar wngthung, rajyo sorkar wngthung, obo wansa kok bai tamo hini matribhasha. Chini Kokborok khe amani kok. Hwnkhe ani Kokborokno ang amani theke se swrwng bwlwi. Swrwng bwlwi. Ang Indian government theke swrwngya. Ang Tripura sorkarni theke swrwngya. Ang kono politician theke swrwngya. Ani amani bukhukni se ang swrwngwi phaio. Achaimani theke. Achaimani theke. Gebono matribhasha konji bai. English bai khe mother tongue. Hwnkhe Kokborok khe amani kok. Hwnkhe ani kokno ang tisana thangthani nwng oro sabo? Sabo? Politician rok sabo norok? Nwng kendro sorkar sabo? Hwnkhe kendro sorkar chini Bidhan Sabha rwkha, jotono odhikar tongo sanani khlainani lama rwo. Songbidan 19 article number, tangwi tini chwngno a sujog riya hwla. Ei, hwnkhe ang khe tei abono tei bisi ekna se muchungliya. Sir, ta kaisa kok swngna. Tongor khori, ekna se muchungliya. Tabo suja suji kok sasinai. Ani amano se nwng lachima chingcha khlaio. Ani amani ma, ani amani bohokni ongkhorwi phaimani. Ang ani amani bohok bising bukhukni ongkhorwi phaimani a kok, amani kok, hwnkhe amano se nwng lachima chingcha khlaima khlaio. Amano se nwng sak nang khlai khlaima. Ta Bangalini thani kaisa proshno. Bongni mother, bongni kok, Bangladesh o tabuk to Bangladesh agi to Poschim obo borok bo basana phaitwng, basai phaitwng. Chini bukung barani. Bong thani kok sana muchungo ang. Je 1952 o borok salsa dukho kosto khlai andolon khlaikha. Bangla tongnai. Bangla, he, Bangla bhasha cholinani bagwi. Acha. Purbo Pakistan o. Kintu andolon khlaite khlaite tabuk swadhinota 19 bochor pore ulta swadhinota se manthaichu. Hwnkhe ki Indian government ki naio? Time le, tabuk chini Rampodo Jamatia je MLA. Bo wai khoroksa samani tongo waisa phuru. O Roman script mo chini kok thaya hinwi samani tongo. Obono twile tamo sana muchung? Belai hambai. Rampodo babuno ang kaisa muitu khlaina muchungo, bo hoito khwda khwnaka khwnaya. Jyoti Basu sobche bisi dwgwi Chief Minister khlailangkha West Bengal o. Bo jokhon yang North Asia Mahadesh gurikha, chini kungthai barorokni harogo, jemon Thailand, Vietnam, bibhinno jaga borok thangkha. Roman script nao borok saimano. Bo saka, jodi chini Bangla kok wanjwi bai sao bo, jodi amader Bangla bhashake Roman script byabohar korto, sara prithibi soriye porto. Abo ani kokya, abo longest bosor kwdwk tongwini Chief Minister khlailangkha CPM phangtwng, Mister Jyoti Basu borom gwnang. Hingke Suniti Chatterjee, bo ekjon bhashabid, bo sao, Roman script sara nwng mo develop khlai sombhob ya. Hingke CPM ni amalo Pabitra Sarkar ni sajang samani support bising tongkha khe Rampodo Babu ni kok bebel thik. Tabo Englishman rokni bo Roman script ya. Mo kaisa Roman rajyoni script se mo. Mo saheb rokni ya. Hingke borok nawi namo develop khlaikhe tamo wngkha ba nwng chajakya da? Tamo nini, nwng tabuk je Tripura rajyo nini bwsarokno English medium pori rinai, teisa sichari twlangma nwng chajakya diba? Hingke ang jekunu script nawi ani kokborok develop khlainai kok le. Hingke ba ang ba ani no ang tonsini khe pujri pujri kain tongsi nwng. Ha? Bwkhwnai tara si sibru borok Tiprasa agini hai tongsi ta, nwng develop khlai di. Hingke ang bagwino boni a kok to chabo no. Hai phano ani kok khe Rampodo Babuno kaisa kok sana muchungmani kahai se. Bo sudu ang simi sio, ani mono chao, ang samani hai hiya ui. Tamung tongkha duniya. Duniya. Sabo tam saka script twinai, chini Roman o kokborok twinai. Abo khwnai na thwngta bo, khobor na thwngta tam khaba. Tiprasa chwrai rok, bini khunju tong, mokol tongo. Lekha swrwngnai rok bo aswk choba khlai tongmani. Bo borok wngkhe tamo rok sana. Ang de, na, tam sanai. Mane chwrai. Aboni bagwi bongno bo kisa saimana muchung ta. Thik. Chini bachano chwng ma saya khe bahai khe tongnai. Na, Roman script na ekhe chini kok ma saya kok ya. Nwng Bangla script phan nadi, Devanagari phan nadi, nini Tamilian script phan nadi. Kok abuya. Kok khe tabuk chini kokborokni je tune rok. Tune. Jemon wk, wk, twk, twi, nwng, wk, abo English ya, Roman script ni alphabet jodi nakha hwnkhe, above 95 belai khe chao. Aro onno kunu kokthai thepa khe bejal tongo. Jemon W, W, hingkhe twk, T W K, twk. Bangla nana nai mano, Bangla swnam swnam nai mano. Hingkhe aboni tam khlai khe chini borok, kisa misa sinai rok, borok saka koiring saka phunugwi rikha, wk hinnai. Abo tabuk so choli kong saimiya. Hingkhe kok bangkha, abo twk to ang saka rise, wk, tring khe thepai rikho ayong, kenjo bwsa hai. Hingkhe Roman script hingkhe kaisa siki paikha, wk, wk, W nakha paila hamle. T W K, twk paila hamle. Hingkhe 95 ni upor chini kokborok kokno mwchangrwi, swnamrwi, tongthokrwi, charwi, o Roman script mankugo alka kokni slai. Aboni bagwi jara chini pori tongnai student wngthung, jesa sinai nungnai phang wngthung, tei tam khlainai, chwng maya sak, maya sak ma sanlai sinai no. Tamgwi, after all, chwng tribal bagwi chwngno sak nangya. Phiya ang kaisa kwchana muchungo, khata baithung, khata belthung. Tabuk YouTube o kwbangma video phaio. Miya ang naikha, anor kaisa YouTube ni program naimani. Haina, haina to chikonsa sui site hetoro. He singho a haina masna wari kha. Acha. Haina to jesebano kwbang thung kharima thango. Chini kokborok khe singhono mwsa gobago no, gobago. A gobago warkha, hingkhe hai keng, je keng khe ayang a haina rok phairikya. Hingkhe mangni makhang khitu buphurwi phainai. Phan pai ba phairikya. Phan pai phairikya. Oro khe jokhon chapjagwi cha, ma bori ma ba phainai, a singhoni khitung wanai baro, yathek ukuluk wanai baro, khislang wanai baro khe yakhari kharima thango a singho. Acha. He salsa ya salsa chwng mannai. Hingkhe jekhane tini Bangla kok 1952 o wansarok bongni kokno mannani bagwi, sanani bagwi, official cholni bagwi borok andolon khlaimang khlaimang 71 sadhinota poito manwi tabuk 19 bosorni pore chakhabla. Acha. Chanai ta. Tamkhe thansa mangnai, baksa mangnai, jan nangkhe ma rinai, upai kwrwi. Democracy jotoni right tongo sannani, sani ma thangchinai. Abo nani kaisa kobokmung. Tamo sutwng. Hwnkhe sir, ta kaisa swnglaimung. Chini Tiprasa rok to kwbangma no montri wnglaikha. Montri wngmani bisingo kento Tripura ni CM koijon ar sakna chini bukung bara ni bisingo? Abo ang je muitu mamani sagra sini 11 jona chief minister wngkha. Chini Dosoroth Debbarma soho. Hoito ang Debbarma emni Deb kok kwrwi. Sachin Singh, Sukumoy Sen, Radhika Ranjan, hwnkhe Prafullo, tei kaisa khe Nripen Chakraborty, aboni pore hwnkhe nini Dosoroth Debbarma, Manik Sarkar, hwnkhe nini Manik Sarkar pore phaikha tabuk Biplab Deb, Biplab Deb ni pore phaikha nini Manik Saha tabuk. Manik Saha. Tabuk hwnkhe bortoman. Obo hai khlainai naire naire 11 jona chief minister wngkha. Aboni bisingo kungthai bara bisingo Dosoroth Debbarma simi si. Khoroksa. Khoroksa. Phiya yang andolon khlaiphuru andolonni slogan tamo hwnba Pahari Bangali bhai bhai, konji bai. Ma swrwngno chwng. Pahari Bangali bhai bhai, ek songe thakte chai. Pahari Bangali bhai bhai, soman kore bhag kore khai. Kintu a chief minister 11 jon bisingo ontoto ma bapha mangkha chakhumta. Minister. Minister, chief minister. Hingke manla mala masa se. Masa se. Borok simi se 10 jona. 10 jona. Hingke a slogan rwphuru bo nwng bo tongo, ang bo tongo hwla. Tongo le. Hingke cha phuru khe tangwi ang khe kasa bipring se masa si hwla masa se hingke ba 11 jon bisingo. Hingke bebak jagano kwpal hamya. Bebak jagano chwng sak nangya khlaijak tako. Ta abo khe tangwi borok khe mane bongni pass hingke chini bo pass. Swabhabik. Wngwi mano, wngwi mano. Soman bak kore khai hingke ba. Hingke abo khe tamo borok abo tamni bagwi mohai rok wngya, mane Tiprasano khe tang borok swnamna se naiya. Kok kwnwi. Jespan di. Wansarok borok hamnani bagwi, chana bagwi bong dophani borok chajagwi thango. Acha. Do, borok chajagwi thango. Jespan thang. Tei kaisa kok. Tabuk assembly tam khlai rwkha khela. 60 seat, 60 ta bwlai 23. Abo se 22 se general seat. Tei 21 se kungthai seat, kungthai barani seat. Hingke nwng thangwi le sabole bangkuk ba. Hingke yapha khorogwi na thang khe wansa se bang bwlwi. Bang bwlwi. Mane general se bang thango. Hingke ni kungthai bara to 20 jona se. Ang bisingo kwchak, kormo, kuphur, kwkhrang balai khe to abo sana hamliya no. Mangni mak thamseng tongnai kuna kuni. Ei, obo bo kaisa lama, amo bo kaisa chini bagwi lama muthupjak, mo khe buini bagwi lama phiyokjak. Amo bai chwng chief minister chanani sombhob ya. Charwnani bo muchungya borok. Sujak kok sao nang. Karon chini khe chief minister chana upojukto kwrwi. Chwng jodino 500 AD theke 1947 porjonto, Maharaj Bir Bikram porjonto 184 raja rajotwo khlai thang khe aswk ha kotor, chini bo sadin Tripura rajani desh. Hingke o democracy country o ki chwng chief minister wngmai diba? Mano, chini bo upojukto tongo, karon majority se ma bachanai, bo se tikinai, kintu nwng jespa chai tongdi, nini abo chaya. Nwng sili sio, khlai mano, bong sai khlai manta, tabuk chini Tiprasarok kungthai bara, Sachin Singh, Sachin Debbarma, Rahul Debbarma, India kaphi rikha, Sur Samrat. Wansa to tong, abai Sur Samrat hwnjakha, ba onno tribal to tong, onno jat kwrwi. Somdev Debbarma, tabo table tennis ni champion. Bo Tripura o hoito achai Tripura borok phano bo baire tongwi torwi lokha. Ei je Surobi, harpa, Indian Idol o number one. Phiya Tripura tongkha bo maya. Maya. Buphani logi thangwi bupha chakri khlaio, buphani logi tongwi se torwi logwi a lama mano. Ya wngwi no buphang kotor tola o tong hwnkhe, buphang sikon rok kuriya kwchwng ma tongo. Abono buphang kotor no chwng san nangano, ano bo lama rwdi tornani. Haya sak, chwng tei wngliya, hwnkhe borok bo uansuk nangano, ao, Chwng jehetu mo abo Tripura ni bukungthai baroni ha se kubui malik borok. Borok jesman satwng, kintu history bongno khoma khlai glak. Mo bo chini ha, chwng Tripura ni raja ni proja hwnphano. Hwnkhe nini wansa max pule ek Maharaja Kirit Kishore Debnath, Maharaja Pradyut Kishore Chakraborty, Maharaja Bir Bikram Sengupta, masa tongla. Bebak Debbarma mangsa bwla. Hwnkhe borok abo wansuk jodi no, chini kungthai barano bo fitted no, chief minister khe man ta khana. Mano? Obossoi. Ta mainai, hari tongo. Karon dos, actually Shyamacharan Debbarma ni kok kaisa, thaitam kok ang muitu narwkha. Ang thaitam sai khna sini. Nang hwnkhe thaisa kok sama tongo. Ek somoi Dosrot Debbarma no mwtai, bono chini lama, hwnkhe lam bo pharjakha. Acha. Lam hwnkhe Dosrot Debbarma bujugo. Khisla hwnkhe o gong, iya, Ogur Debbarma. Gong sa pharjak, o Sutarmani Sudinno, mama Sudinno. Hwnkhe lam, bono lama tongsio, chini lama phungnai. Hwnkhe, tabuk ani thani kaisa o jaga kok tongkho. Hwnkhe tini Shyamacharan, chini uncle Shyamacharan, bo tam salanga saiman, Bangla bai bo lecture o. আমরা এমন সময়ে এসেছি, যে সময় এখন ঘরে ঘরে দশরথ জন্ম হয়েছে, সাবলে বা বাংলা kok bai. ঘরে ঘরে দশরথ জন্ম হয়েছে। Abo bwswk thangkha. Bo tam saka bo, mane Dosrot Debbarma simi ya. Nokbrum Dosrot achaikha man kokta. Abo hai fitted achaikha. Hwnkhe wanjwi no kaisa bo kaisa kok sama tongo bengai nai. Bisramganj matho. Aphuru ang satro porikha rwbai rok. Abo আমরা বাঙালি আছে মা জায়গা। বাঙালি, আমরা বাঙালি, আপনারা বলেন, আমরা বীরের সন্তান। কিন্তু আপনারা বীরের সন্তান এখানে বাংলাদেশ থেকে উড়ে আসলেন ত্রিপুরা রাজ্যে। Makhende bapuri. Ei je kok bwsli ang muitu margwi tongo tabuk. Abono tongo. Chief Minister tongo. District o masa phano tongo tak phano. Tongo. Tamkhe nwng contest o tikhlai di. O jemon idol contest tikhlai ma hai. Rwchapmani jaga idol tam tikhlai tabuk. Ei sao kwrwng kuk naila kha. Tho, ongkhor di. Phari. Hai to. Aptwi rok ta. Ni, tongo. Tei kaisa kok tongo Shyamacharan ni, das, uncle Shyamacharan ni. Morsora bo senior bisi school master. Aroni satro wansa dogan ri tongo. Ang 78 o a jaga. Bo tamsa saijaman, শ্যামাচরণ ত্রিপুরা আমাদের স্যার ছিল। তাইনি একটা নাটক আমরারে এই ইয়ে শিখাইছে sao. Jodi. A jodi thaisa bai se 1.5 ghonta natok mwsari phunuk homa khinda. Thaisa kok. A thaisa jodi bai. Aswk brainy. Chini borok tongo. O mayo. Belai hambai. Khe khabangni takhuk tei bukhuk song chwng sir ni khuktwi teibo khna lainai. Khe ta kaisa sir, chwng tabuk bwskango to Lok Sabha ganai phai tongkha, phai tonglaio kha. Aw. Hwnkha khe chini borok rok kwbangma no misil logo ongkhorlaio ba jekunu party bo wngthung. Thik. Nini ani kunu wngkha kwrwi. Aw. Mane jekunu party o thanglaio, himlaio. Kintu ba baksa lama rogo gari accident wngwi thwimani chwng nukha. Thik. Omorokni baksa ba hikno yakarwi ma thango, bwsa bwtwini yakarwi thango, buma buphano yakarwi ma thango. Kintu ba je thwiphuru simi thangwi nai bini nukhungo kisa misa chubalaio, bini lifetime naisigwi tongwi thanani, bini poribar thwiyasak tongwi thanani. Abono khe tamo chubamani rok nukmani kwrwino hwnwi mano, tabuksa jorotwi. Chwng, thik. Yang yang guri thik, thik. Kok thaini ya jagao. Chwng chwrai phuru je borok bai borok hamjaklai maya nalaimani, maya khalaimani. Even wansa kungthai bara bwswk maya. Jan rwlai mano. Nini ani hiya. Biswrangni bazaro walai kha khe wansa pan chaya khe wansa Tipra dalugwi no bono swprago. Ki tabo emon jaga sokpaikha borokni atta. Wansa chaya wngwi bujak phano Tiprasa bai borok bini pokhe bo bachanai. Ar Tiprasa phano chaya wngwi bujak kha khe Tiprasa kha nanglaio. Nini ani wng thangkha. Hwnkhe ei je bwkhani hamjakmani, borokno maya chamani, abo komi phaikha tabuk. Ta bebak ang, ani, ang, ani aro belai lomkha. Batailaimani jora tabuk. Boni bagwi ani jora kwrwi. Kaisa borok lama kwlai tongkha. Hei! Hari, samung khanai diba? Nahai tongnai. TV rogo nukle chwng. Onek channel, nini YouTube rogo nukle. Ang bujagwi tongkha. Hoito bwrwi phano chwla phano baksa yak kabagwi naharnai. Hai camera se photo bulai tongsinai. Kintu bono mwthangna bagwi romwi swkagwi rwnai aptwi kwrwi. Hoito last o kisukhon dukhu man pore mahasa hoito sokpaikha kisa maya gwnang. Hei, hei, tamlai kheno rabo. Thangwi nai mana khlai swkagwi nai. Hoito thamu rohoro. Beshirbhag nainai bangkha. Beshirbhag khwnanai bangkha. Kom wngkha tabuk samung khlainai. O samung khlainai kom wngthanino abo khopjakliya. Boni bagwi o borok yathek baikha, thwikha, hoito randi, hoito randa, hoito bwsa kwmakha, hoito bupha kwmakha, hega aphuru kutung kutung thangsinai, hega o paikhe paikha ani ang pailiya tabuk. Ei, omo hai thanglakha Buddha babu sikra. Ani kokno bujikha, nainai bangkha, khwnanai bangkha, kintu khlainai kom. Aboni bagwino nale naikha. Thangkha aphuru hanu ru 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 thanglaikha kintu. Gari reserve khlainai. Hake khwnanai bangkha, hai tamkha. Hake, mohai jaga hai khlai. O ma, are sabo bo, mohai, mohai. Saboni dol khano, mohai. Saboni party, hake sini party sabo. Hare, paikha. Kha khamma somoi ta. Hake kutung kutung ten dini khe koksa salailiya. Paikha. Aswk ta, aboni nainai bangkha, khwnanai bangkha, khlainai kom. Aboino omo hai wngkha, Buddha babu. Sir, chwng paithak dikno ongkholai tongkha. Hwnkhe kwbangma tabuk chini bubagra bo tabuk kisa ma phailaisinai chini bubagrani kokno twiwi. Bubagra chini Tiprasani bagwi bo tabuk phano chirok khogwi tongkho. Thik. Thwiyasak ang joto kwthang tongsak chini Tiprasano ang phiyok langnai hinwi. Thik. Haiphano bubagrani bagwi tabuk phano kwbangma borok kok chaya phano sai tongthung, baksa chini Tiprasani bisingo no tongkho. Haiphano bubagra abono khunju ta kandi hinwi sao, chwng thansa ma tongnai, thansa khe choba khaidi, haikhe chwng chini manthaino chwng tubui manai. Thik. Tamo sana muchung. Belai hambai. Norok khe bubagra hwno bono. Ang khe bubagra hwnani bukhuk kero, iya bukhuk buta. Bukhuk phaiya. Tangwi 1972 bupha bai jokhon malaio, Kirit Kishore bai. Ang boi rwna thango. Ang swngo nini mung tamo? He Kirit Kishore Debbarma. Hari? Nini bumung ani bumung thansa se bla, hwnkhe chwng yar khalai sinai. He mita nung lai khe ta kohi. Acha. Hwnkhe abo theke ang bo bai mita, tangkhe bo thwiphuru ang aphuru America, mane United States of America o thangwi a kwthwi jora ang thangwi maliya. Hoito uklok phan nairwi khomang. Ano joto sininai kwrwi. Hwnkhe bo khe ani sajla hai. Ani sajla hai bo. Ang maya nango bono. Bo tao kaijakya. Bini rang tongo. Choba khai tongo tabuk phano, chini bagwi. Bini kunu biyal kwrwi. Nokni biyal kwrwi, dhonni biyal kwrwi, bwrwini biyal kwrwi. Bo raja, bwsa raja no. Hwnkhe bo tini ongkhorwi phaikha. Bini bororok bephasi biriman nangwi tongma jaga. Hwnkhe ang kok bisi bangriya jaga. Bo chirikhok kaisa hopong sapong saka je aboni thik abo buya. Nini buphangno bwthai bai se sininai. Acha. Nwng je kok sao samung bai se sininai. Nwng je ano maya khlaio. Ang no, "Ma, ang ma nono sida haino muitu khlaimang tong li." Maya nango. Boro, "Ma, tam bere phaio. Hai phaio." Ao baiya. Ang jokhon beraina thangano, nwng ano tok rathai charkha, bisina kaham muthuka. Bololo bololo khe charkha. Aphuru tang businai kubui nwng maya gwnang. He tao chini borom gwnang. Chini bubagra Pradyot. Bo kok chirikhok sakhan je abo thik abuya. Tamkhe bini kok thaisa hai je chwng sani chirikhogwi ma thanglainai. Ang chirikhogwi tongnai. Hwnkhe oro kaisa kok khatiwi ang side khe kok ma sasinai. Aswk dini chini royal family ni borok sisla kaisa bukung kongthai barani bagwi kahamni andolon khlai langliya bini buma bo, bini bupha bo. Congress khlai thangkha. Borok kom bes khlaiya, a kokya. Takha bo khe specific bukung barani o halok nugwi nai. O je birman nugwinai, bo jokhon ongkhorwi phaikha, apatoto chwng bono logi le rwna nango, morally support rwna nango. Hwnkhe abo je bo sachwng chirikhokno success wngkha abo ya. Karon samung andolon abo dol bai se. Dol bai se. Hwnkhe nwng ang kwrwi khe bo chirikhok wngwi tamo hinle bo. Abo ani kaisa appeal hai, tumungno bini abo kha bai, khuk bai, phan bai, yak bai khlainai jat no ongkhorwi phaikha, kebo jara businai tong hwnkhe kaham kok. Tamkhe ang le bo bektigoto malaiya kho, malaina bai bohut lama naithok, lama wngliya. Taha tabo sudu norokni media di khnao, chehara nugo, aswk jora sigo. Hwnkhe abo tumungno kubui kha bai khuk bai yak bai wngwi tong hwnkhe, chwng omo hai royal family ni, chwng tabuk hoite bubagra government ni thani hoito bubagra wngya phano chini thani bubagra. Bubagra. Hwnkhe chwng bono bo maya nangwi phaikha hwnkhe ba chwng maya nangwi logi pha ma rwlaigranai. Naigrana chwng. Bujor twi tamo agulwi thangman. Abo kaisa ani appeal, uansukmung. Hwnkhe tei thaisa, moto rajnitik. Election o jara bachanai abo rajnitik thangkha. Jati jati hinphano. Wngthung, ta salai di. Kaisa tei kaisa nuklo kok kaham salai di. Kok sitra salainani jora ya abo tabuk. Abo wngkha bui mwchango. Chwng mwchangya. Chini kungthai barani bororok mwchangya. Karon chini chwng to sepjagwi tongkha bwlwi bebak baino. Kusupjagwi, sepjagwi, kadoljagwi, thwngjagwi, sinjo kaswk, eko aming bai thwngjak hai thwngjagwi tongkha bwlwi. Roman script nwng Roman script o haino thwngjak. Thwngjak. Chini ADC mano o bebano mai pok hai se. Tok bai, eko piyajo bai, mairum bai songjak labra. Aro ADC bo manmani tabo bono ADC. Ses poito ano mamui bongna phaimani, sir ADC chanda hinwi swngo, tamo ADC ang buchiya. Takarjala meeting o puila, mane ye kok tok yathek, tok bukur, abo se ADC po. ADC. O mayo thika. Hwnkhe tabo obo tok bukur tok yathek hai si kubule, sino ADC ba. Hwnkhe tabo chirikhogwi tonglaio, rang riya, rang riya, rang riya, chwng swnamwi maya. Ei, tok bukur tok yathek hai se. Tohan masa ya sak jora. Chwng wng manglak, boni bai tabo bubagra jokhon tohan se charnai bo saka ba. Tho, chwng uansugwi naile nwng. Tamkha ang tabuk jora openly babe ang bono support o bo meeting o ang thangya kho. Tamkhe je phai swng painai rok ang sao. Norok khnanai rok, buchinai rok, uansukmung kaham uansuknai rok wngbaikha jotono kom bes. Shyamacharan Tripura salangma hai. ঘরে ঘরে দশরথ জন্ম হয়েছে। Hwnkhe nokbrum brum rajnitik kwrwng thaka. Hai 10 jon neta lecture he khoksa bwrwi jespan thwng bo khnala hablai. Hwnkhe bo swrwngwi nakha. Abono chwng je khnawi swrwngwi manmani abono samungo thepadi. Tai jara kubui kubui khe khabai khubai nono logi rwi chini dophani hamkraini samung tangnai phainai bono logi rwdi. Obono ani kwcharmung. Aro tai thaisa kok tongo. Tabuk chwng rajniti phano thwnglaikha. Aw. Hwnkhe ang khlaio kuphur, nwng khlaio kwchak, tei masa khlaio khumbuar phano khlaikha. Aw. Nuk phano kok salaiya, kisa kok salaikhe bongni bwkha hamlaiya. Aw. Abo tamo? Abo tamo? Tamo lainai? Kaisa kok sai example ri ses khlainai. Ani boijirok tab thwijala ha semano thwikha. Bobo member ekta party ni ang bungsaya. Nangkhe bungsani bo party khlai. Bong dol sabo neta, "এই তোমরা ওই তারা দলের সঙ্গে চা খাইও না, বইও না, মিলিও না, তোমরা মগজ দলে, মগজ বাংসা kokta, মগজ দোলাই কইরা।" Mani nongno pakugwi yago twi tlang thangsinai, tlangwi mano. Borok bai cha ta nwngdi. A dolo thanasi. I borok mothori tong thangano. Kokta sadi, taka sadi. Hwnwi sapo. Hwnkhe salsa Bisramganj bazar ni meeting pai khe hati khlai thangmale, o a sanai rok se alka bodol bai cha nwnglai se, kaisa cha dogan ha ha hing tong hukable. Acha. Bo joli ja khante. Ega nogo thang ano sairika. Dada, tamo hai, chini party neta rok hai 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 sao. Yar bolle mohai mokti dukano cha nwnglai se wase wareng alka party bai. O, sini kaba, hingke ta buji sita nwng. Budu babu, o public thani o kokno. Tabuk borok tam khela khlai. Buini kok bai tangdi. Nini borokno hamjakdi. Nini borok bai nwng kwthadi. Nwng sabai tongnai. Tabukni nok khamkha. Ei CPM nok khamo. Ta thangni, a kok da phainai. Tabo nwng nini aro masa thwikha parao, nwng hoito alka party khlaio. Hey, abo chini party ni dol ya, bini kwthwi bo chini kok khlai tongthong. Ahai de hwnai ba. Aphuru to chwng jotono thanglai bwkha, yak yak, hey, kwthalaio. Halok kaham narwk lai di, kok kaham salai di. Jan jan ja democracy country o. Nini muchungya nwng kwchak khlai di, nini muchungya nwng kuphur khlai di, nini muchungya nwng jesmang khlai di. Tamno nwng sajak abo nini bepar. Tobo para kaisa tonglai jemon CPM, Congress, BJP, Motha phangthwng, nok khamlai khe bipod wngkhe mui tuni chalaio, kok salaio, achuklaio, obo hai khe ma solinai. Hai tei tini lama kwrwikha. Wngya khe nwng joto buino nasle di, nwng joto buini ukluk kok hamya sadi, ni bokhorogo hamya wng sinai, nwng sai sai olko hingsa wng sinai, aboni bagwi kaisa warning. Ditiyo Biswajuddo o Jihudirokno dongso khlaina bagwi Adolf Hitler, Adolf Hitler 60 lokho Israelrokno gas rwi buthai khirika. Bo ses porjonto attohotta khlai ma thwikha. Saichung, saichung. Sai saichung. Ses. Tamni kunu yabo ba hakhe ma. Pap. Jihudirokno nasleo jolio. Khotom khlai rwkha 60 lakh, 60, 100,000. Western ni saheb rok khe 60, 100,000. Chwng Indian khe 60 lakh no. Ses. Boko bosor ailiya bla, a bosor 47 no bla guli, ya, Second World War last dike ta, a bosor ses. Thwi thangkha. Attohotta khlai ma thwikha. Aboni buino nwng hamya, buini bagwi warai chak khe sakno kwlai thwipu. Bujikha da? Yabono hai tang di. Nini borokno hamjak di. Kobiti kholai di, kwthalai tonglai di, jesman janphang thwng, party kokta salai di norok. Party kok thwinai totto twi kokta banglai di. Kaham hamya tam bahai khobor o. Hwnkhe bo nong naiyang, nong sorkar party chwng hoito vote de phano tub de para, jati tub de, lama tub di. Eko tabo ang lama tub kha. Kisa lama o kisa eko solar khlaikha, ang ba BJP ta na CPM na Congress na Motha. Tabo himlai tongkha oro BJP himo. Ani hamkrai se naio. Parani hamkrai se bwlamo. Kiri development sabo rang rwkha. 31 August 1918 Deputy CM Jishnu Babuni bai malainai ang solani tikhlai rwkha. Lama itcholing khlai rwdi. Ya, pitch khlai rwdi. Pitch khlai rwdi. Hwnkhe aboni pore khe 12ta solar sankha, 8ta rwkha tei 4ta rwnai borok manano. Hwnkhe tabuk bai CPM himo, Congress himo, Janata himo, joto himo bwla. Ang sai himya bwla. Abo bai khe choli di. Ang no swrwng di hwnwi ang sana thangya. Abo belai kok kotor sama khlaio. Taga ang obo hai khe khlaio. Ani kamini bagwi simi joto tu mansak, yasuksak. Ya hai khe tonglai ta. Paithakni, chwng kok salaikhe salaikhe paithakni digi thanglaikha. Ang, sir, nwng lukurokni thani tamorok kok kwcharna muchung? Nini uansukmung tamo tong? Abo kisa sai khwnari. Aw, tabuk to 2023 to kisa kok hamya, samung hamya, tongmung hamya bari phaikha. Ta Christian rokno bo ST certificate cancel. Hingke Christian thani kaisa kobongmung. Bible khwnawi, Jisuni kok khwnawi, jebabe nwng poito khlai phaikha norok Christian rok, abo hai khe tongdi. Colossian 1:6 sao, jebabe Jisuni yachak kha thik abo hai khe tongdi. Buini kok bai, buini khorang bai, buini dagima bai nwng Jisuni romya. Jisuni khorang, Jisuni dagima, Jisu ringma bai se nwng Jisu rom le. Hingke nwng ta bui bai hoito Christian hwnjakha. Bui jesma sai tongthung, khlai tongthung. Hingke tei kubun twma Christian, twma Muslim, twma Hindu, bongthani paithago Merry Christmas. Tai bisi kwtalni kha kaham yapharo. Hingke Tripura haste chwng borok bangthaiya. Ki pahari ki Bangali. Chwng jokhon oro tonglaio, chwng keboni kebo chwng kok hamya salaiyawi thanglaidi phailaidi kwchang kwchang, hingke jeta kaham abono yachagwi nadi, jeta hamyano khibdi. Karon tabuk siya siya hwnwi borok kwrwikha, takhurok bukhurok jotono kom besi sibaikha. Simani abono English bai hwno education ba educated hwno. Hingke education ortho tamo? Hamyano khibdi, kahamno narwdi. Education definition, jara educationist rok jespan sathwng, Ani thani khe sikka mani, wanjwi bai sikka, Kokborok khe simani, hamyani khibdi, kahamno narwkdi. Nini sakni bagwi, nukhungni bagwi, kamini bagwi, hasteni bagwi, dophani bisingo. Obo ani kwcharmung paithak. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng paithak dino thanglaimani ba. Sir bo bini tamo tamo uansukmani, lukurok tamo tamo khlaikhe tamo manai, bwswk buddhi manai, a kokrok bo sai khna rwkha ba. Sir hwnkhe nwng jora rwmani bagwi nono puilano chini o lukuni kogo hambai nono. Ang bo belai khe khapang khulugwi nono hambai se ma rwo, tamgwi kaisa hwnkhe ang jototuk sai manmani simano ang sato saka. Jara khwnanairok je nangmani no chajakmano borok yachagwi nathwng. Abo ani kaisa kobongmung. Hwnkhe belai hambai borok je nai tongo norok takhuk bukhuk. Nono tei kaisa hambai hwnkhe hai nwngbo lukurok thani boi bai school o twlangwi poriliya, khatak potro tei school o rohorliya. Hwnkhe nini media ni bisingtwi mokol bai khunju bai khnaui sinani nuknani nwng je lama khlai tongkha, aboni nono belai khe hambai. Hambai sir no. Khulumkha.